te whasisilatu o te amatalia nei te urumanga le whono au whai tula whono. Whamalolo on sai pai o tatu mota. E whatati ese tatu te urumanga mo le malolonga. O lo whanga solo saunuanga tari fwai tau o le fionga le minstar sui fua malolo ina mta upu sala ngai saunuanga sui mamalu. O te tāpā ma le whaaloalo, lau o fionga le minstar mo le whaawa wina o lau saunuanga. Lau fionga i le whongwhitalai, te nane fo i le malo o le parlemene. Ia, e le whaititia le vinga i le tua o no sao i alo le tautenga. Ia wa fo i le whonga tau mawhana te pena ina, le fionga i le whailau tusi, ai te nane fo i le mtanga ruenga malu, whailema whaasilinga malosi, ia matapena i a wai o tātou whaiva tausi. Ile nei fo i yaso. Whawau leo se whamtalanga o na mainisi o whaasalavei a o loo taltal no atu e winga i le tatalo mai